Haumağız hürmetli televizor qarawçılar. İşinbay televiziyanın Selam kanalı tulqınlarında yerli bulet tapşırığı Hedin menen Hana Maqsutova Qıtlavlar programı her adnanın şənbə günündə 20 saat 30 minutda hem yakşənbə gündə ertəngi saat 9'da efirga sığa. Tauğan günlər yılda qabatlana. Lakin qabatlanmay ütkəni baqit şatlıq hem tadalıq menen kiyilip turğun alda kütkəni. Oşu gündərdə üzərindən matur gümür bayramlarını bildiləusi televizor qarawçı dostlarımızı iytelikli vakıqlar menen asan көңілден qaynaqtıtlaybız. Yerli buləgimiz hədin üçün. Koşununuzun mıngsı kişini de yaşaklarım deşte isime tışta buran yavap bakar seygen yarım soğanam karşı var varlar küngeni varır yıllarını yaşlığıma şuna koy tavalımı seygen yarıda kaldı yaşlıkta ona varır yolunu tabalım Ütkeninde şattay kübara Gürüşürge işi yok bir şara Aşık inide elle yollarda Mümkün tügün sönüşür uzarda Varlar küngeni varır yıllarını Yaşlığıma şuna koy tavalımı Seygen yarıda kaldı yaşlıkta Ona varır yılını tobalı Seni uylasam orta sağaşı yazmış miken elle yalgaşı Kalpir yanarda yürek yarasın Kıyalanığım yoktur faydası Varlar küngeni varır yollarını Yaşlığıma şuna koy tavalımı Seygen yarıda kaldı yaşlıkta Ona varır yılını tabalım Bugün en yaktı yılı gün. Bugün bize zor bayram. Kadirli seybid, hüyüklülü seybid, apayıbid. Kutlu Gildina Rima Yelalizin kızının 70 yaşlık matur юбилейті başlanabıl hayat yılları. Kadirli kişi biz 1953 yıldan
5 декабрендә Ишембай районының Бурансы касабасында күп балалы гаиләле дөньяга аваз сала. Атаһы Йәләлетдин, Бөек Ватан сугышы ветераны, әсәһе Маһитап Тауган колхозында эшләгән. Рима Йәләлетдин кызының тормышы авыр елларга туры килә. Гаиләһендә 6 кыз, 1 малай була. Яшь кенә кыз атаһы менән балыкка ла йөрөй, кәрзинен дә үрә. Аталары фронттан яраланып кайтуга карамастан, балдарын ас итмәскә, уларның һәрберенә төпле белем бирергә тырыша. 1968 елда Рима Перегоны касабасындагы мәктәпте яхшы билдәләргә генә тәмамлай. Язмышыны Үзбәкстан яктарына алып барып ташлай. Какан техникумының киске бүлегенә укырга инә. Тегенсе бәйләүсе һөнәрен үзләштерә. 1972 елда асылган Ишембай ыйык баш фабрикаһына яшь белгес булып эшкә кайта. Хезмәт юлын бәйләүсе буларак башлап, смена мастеры дәрәҗәһенә тиклем үтеп, хаклы ялгасқанса 40 ел бик уңышлы эшләй. Эшендә яуаплы булганы өчен уны яраталар, хөрмәт итәләр. Безнең кадерлебез хезмәт ветераны, тормыш иптәше Котлыгилдин Марат Хашоулы менән 37 ел бик бәхетле итеп яшәйдәр. Ринат менән Илдар исемле ул үстерделәр. Рима Йәләлетдин кызы уңган хужабикәле, хәсәрлекле әсәй, яраткан өләсәй дә. Кадерлебез, һиңә күп мәтләктәр теләһәк тә аз кеүек. Матур гомер байрамда һиңә һаулыктың иң ныклыһын, бәхеттең иң олыһын, гомердең иң озынын гына теләйбез. Барлык яхшылык тыйган изге йөрәгең, сабыр хулкың, барыбызга ла хәсәрлекле булганың өчен һиңә сикез рәхмәтлебез. Һәр вакыт һинең күңел йылыңды тыйып яшәйбез. Ярдәмеңә, акыллы киңәшләреңә мохтаҗбыз. Һине сикез яратабыз, хөрмәт итәбез. Киләсәк көндәреңдә сәламәтлектә, аманлыкта, кайгы-хәсрәтсез, көлеп, елмаеп үтен, безне һөендереп, тормышыбызны ямлап, озын-озак яшәргә язһын. Безгә акыл сәсүсе, бұл тормышта дөрес юл өйрәтүсе булып, тагыла бик күп елдар яшәргә язһын ине. Һин булганда, без үзебезне бала дип хис итәбез. Шул хистәр ташламаһын ине безне гомер буена. Һәйкемле карашың кояшка тиң, бар тормышта нурга күмәһең. Бұл дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик һин генә беләһең. Тормышта гел ярдәм итеп тора, зирәк киңәшләрең, йылы һүзең, иркәләйһең, яратаһың, юатаһың, тыңлайһың да, аңлайһың да үзең. Сәламәтлек озын гомер язһын. Гел көләсәм, яшь бул хәзергәсә, күңлең һинең күтәренке булһын. Һөенеп һәм һөендереп, мең яшә. Иңизге котлау сәламдәрем менән тормыш иптәшең Марат, улдарың Ринат, Илдар, килендәрең Әлия, Ләйсән, яньянсәрдәрең Әмир, Азалия, Вилдан, һеңлеләрең Рәзилә, Гүзәл, Сәүия, агайың Мингали, барлык якын тугандарың. Хөрмәтле Рима Йәләлетдин кызы, 70 яшьлек юбилейгыз мүбәрәк булһын. Якындарыгызның изге теләкләренә без дә ихлас кушылабыз. Улар һайлаган йырлы бүләк һезнең тарафтарга юллана. Кабул итеп алыгыз. Хәтеремдә иртә
Юлга сыкһам әсә юкый, хәерле дугаларын зәңгәр күктән кибелә йырдай, бәхетле булударым, кайдан килә серле булмаң, төшәме күктән, әсәем һин изге янәле, фәрештә микән, әсәем һин изге янәле, фәрештә микән. Кайдан һиндә ул көз гайрәт, һәркемдә лә ул булмай, йылы кояш нурга төргәс, йырламай һистә булмай, кайдан килә серле булмаң, төшәме күктән, әсәем һин изге янәле, фәрештә микән, кайдан килә серле булмаң, төшәме күктән, әсәем һин изге янәле, фәрештә микән, әсәем һин изге янәле, фәрештә микән, фәрештә микән, фәрештә микән. Ә хәзер киләһе хат юлдарын укырга чыгабыз. Шишмә районының Иске Ябалаклы авылында туып, әлеге көндә Ишембай районының Ярбишкадак авылында яшәүче иң кадерле кешебез, әсәебез Умаргалина Әлфирә Тимергали кызы ошо көндәрдә үзенең 80 яшьлек күркәм юбилеен билдәләй. Гаиләлә иң улыһы безнең әсәебез. 5 сеңлеһенә, 2 кустыһына хәстәрлекле, һәр сак ярдәм кулы һуҙып торыусы апай да, акыллы кәңәштәрен еткереүсе дус та. Аллаға шөкөр, бүген барыһы ла иҫән-һау, матур итеп йәшәп яталар. Хәлдәр белешеп, ҡунаҡтарға йөрөшәләр. Бәләкәйҙән белемгә ынтылған, нескә күңелле ҡыҙ Өфө ҡалаһына килеп, тегенсе һөнәрен үҙләштереп, 8 март трикотаж фабрикаһында эш юлын башлап китә. Эшкә уңған, оҫта ҡуллы Әлфирә апайҙың ҡулынан килмәгән эше юҡ. Үҙ тормошонда төрлө һөнәрҙәр үҙләштергә тура килә уға. Бухгалтер, һатыусы, почта бүлексәһенең хеҙмәткәре лә, страховкалау агенты ла. Нинди генә эштә булмаһын, ул һәр ваҡыт үҙенең вазифаһына ҙур яуаплыҡ менән ҡарай, намыҫлы башҡара. Шуның өсөн дә уның эргәһендәге коллегалары ҙур ихтирам менән ҡарайҙар. Йәшлек саҡ, матур саҡ, сибәр, һамғыл буйлы, ҡара күҙле, ҡара бөҙрә сәсле әсәйебеҙ, Ишембай районы Байхужа ауылының уңған егете, атайыбыҙ Омарғалин Зинатулла Арыҫланғали улы менән Өфө ҡалаһында осрашып, танышып, ҡауышып, сәстәрен сәскә бәйләй. Улар матур, татыу тормош көтөп, 3 балаға ғүмер бирәләр. Бөгөн өсөбөҙ дә юғары белем алып, күптән инде үҙаллы тормош ҡорғанбыҙ. Ата-әсә йортобоҙҙы һәр саҡ көтөп ала. Бигерәк тә әсәйебеҙҙең йылаштарын, тәмле бәлештәрен һағынып, ашҡынып ҡайтабыҙ. Әсәйебеҙ әле лә гөрләтеп донъя көтә, баҡса үҫтерә, ҡош-ҡорт тәрбиәләй. Буш ваҡыттарында ҡулына сигеү, бәйләү эштәрен алып, яратҡан шөғөлөнә тотона. Йәй көндәре өй алды йән-йәнсәрҙәренең шат тауыштары менән гөрләп тора. Атайым менән әсәй балаларыбыҙҙы үҫтерешеп, өләсәй, олатай тәрбиәһен биреп, беҙгә һәр саҡ ярҙам итәләр. Әсәйебеҙ һәр саҡ барыбыҙҙы ла хәстәрләп, барыбыҙ өсөн ҡайғырып, үҙенең аҡыллы кәңәштәрен биреп тора. Эй, ҡәҙерле әсәкәйем, бер үҙеңә 3 бала, 3 яҙмыш, күңелеңә һыя ла, кемебеҙҙә ниндәй шатлык,
iň birinsi hin bilähen, kimi bize ninde şatlyk, iň birinsi hin görähen, kaygılarda taratırlyk, hüýder tabyp küs birähen. Qadirläseýbid, körkem bayramyň menen asyn göňülden gytlap, iňizge ýokdy. Matur tilekler bizde ýullaýbyd. Qadirli bizge hawlykdyň iň naklahyn, bäxetden iň ulyhyn, gümürden iň ydynyň gyna tileýbid. Barlyk ýaxşylyk diýen izgi ýüregiň, sabyr hokyň, barbydgala häsärlikli bulganyň üçin hiňe sikel rahmetli bid. Kilesek günlerinde selametlikde, mollukda, kaygı hısretsiz, gülüp, yılmayıp üten, turmuşybyzdy ýemlep, uzun geçerge ýazhyn. Günlerin kıyaşlı, tünlerin yıldızlı, taňlaryň tynys bolhyn. Uzun gümür bir hiňe hyday, hızlamahan ayak kıldaryň, bäxit şatlyk hyňyslar menen tazalykda öten günleriň. Ağım haldar gümür üte, Üteneyde ol gel şatlykta, yaşaw ýemy, dünýä iminligi, ýoldaş bolan hiňe her sakta. İňizgi tilekler menen, barlyk ýakyndaryň isminen, Işınbay kylahynda ýaşawçy Ulan Fuat, kızlaryň Aýgül hemlele, olardyň turmuş ipdeşleri, ýegen ýen serderegiz. Bismillahirrahmanirrahim. Alo. Uzaklamay qaytyp ýetem ine. Ye, kötem bolam. Yedi samawır birgelem aralay besey Dünyola ütemleneme eseyim yağan sey Eğer gittim yodamışka yırakta kaldı esey Ağındıra eseyim hem eseyim yağan sey Eğer gittim yodamışka yırakta kaldı esey Ağındıra eseyim hem eseyim yağan sey Zatlı seydir alıp koydum şatlanhın diýip eseyim Eseyimdin kuldarынан demliseyder seyim Eğer gittim yodamışka yırakta kaldı esey Ağındıra eseyim hem eseyim yağan sey Eğer gittim yodamışka yırakta kaldı esey Ağındıra eseyim hem eseyim yağan sey Yedi samawırdı şajlatıp yoylap seyisirini Uy miňe min eseyime serderde sisirini Ayday gel yedi samawır yüregimde
Yıraqda qaldı əsəyim Ağındıra əsəyim Həm əsəyim yoğağın səy Üyərib gittim yanımışqa Yıraqda qaldı əsəyim Ağındıra əsəyim Həm əsəyim yoğağın səy Ağındıra əsəyim Həm əsəyim yoğağın səy Ишимбай районының Арнай юлында туып үсеп, шунда гомер итүсе Еләлидинова Бәдерниса Сафа кызы 13 декабрьдә үзенең матур юбилеен билдерә икән. Уга 95 яшь тула. Әсәебезнең бала сагы, яшьлеге үзенең туган авылы белән бәйле. Бала сагы авыр һугыш елларына туры килә уның. Таң харыннан алып, кара төнгә тиклем иптәшләре белән колхозда эшләй, көлтәһен дә бәйләй, утынын да ташый. Сөгілдерін дә утай. Хугыштан яраланып кайткан Әхмәдулла Сәгидулла улы менән сәстәрен сәскә бәйләй. 3 балага гомер биреп, уларда үз аллы тормышка аяк баттыралар. Өсеһле күптән өләсәй, олатай, ян сәрдәрен, бүләсәләрен күреп, уларды һәйергә лә насип булды кадерле безгә. Хаклы ялга сыккансы туган авылында колхозда эшләй. Әсәебез Тыл ветераны дигән мактаулы исемгә лә лайык. Тормыштың әсәйләренә, кар бурандарына бирешмәй, әле яшьлекләрдән хаклап, бар күңел йылыһын якындарына биреп, бик бәхетле, картлык кисергән әсәебезгә иң изге теләктәр генә теләйбез. Әсәй, без һине яратабыз, ихтирам итәбез. Ходай һиңә сабырлыклар бирһен. Тагыла бик озак тормыш авырлыкларына бирешмәй, Һәр атқан таңға, яуған қардарға, келген яздарға, аққан һуҙарға һоҡланып, үткәнгә үкенмәй, йортобоҙҙоң ҡото булып, бәхетле ғүмер кисергә яҙһын һиңә. Киләсәктә лә бөгөнгеләй алса киҙле, ылы йөрәкле, изге күңелле терәгебеҙ булып, яҡындарыңдан шатлыҡ ҡыуанысына төрөнөп, балаларыңдың игелеген күреп, оҙаҡ йәшә. Һин булғанға Дөньябыҙ йәмле, йәнле, һинең фатихаң менән аҙымдарыбыҙ ышаныслы, бәхетебеҙ тулы, уйҙарыбыҙ яҡты. Тырышлығың, тәрбиәң, изге күңлең, йоҡоһоҙ төндәрең, хәстәрлегең өсөн рәхмәтлебеҙ сикеҙ һиңә. Хоҙай үҙеңде сәләмәтлектән, бәхеттән, күңел тыныслығынан айырмаһын әсәй. Һиңә рәхмәтебеҙҙе белдерер өсөн бар һүҙҙәрҙә аҙ һымаҡ. Пәйғәмбәребеҙ әйткән бит, Ожмақ әсәйҙәрҙең аяҡ аҫтында. Алла Тәғәлә һиңә ыҙын ғүмер, иҫәнлек һаулыҡ, бәрәкәт, иман нурын насип итһен. Уның рәхмәтендә булып, ике донъяның бәхетен бирһен. Һөйкөмлө ҡарашың ҡояшҡа тиң, бар тормошта нурға күмәһең. Был донъяның барлыҡ хикмәттәрен бары тик һин генә беләһең. Тормошта гел ярҙам итеп тора. Зирәк киңәштәрең, йылы һүҙең, иркәләйһең, яратаһың, йыуатаһың, тыңлайһың да, аңлайһың да үҙең. Сәләмәтлек ыҙын ғүмер яҙһын. Гел көләсәм, йәш бул хәҙергәсә. Күңлең һинең күтәренке булһын. Һөйөнөп һәм һөйөндөрөп, мең йәшә. Иң изге теләктәр менән балалары, йән-йәнсәрҙәре, бүләсәләре. Хөрмәтле Бәдерниса Сафа ҡыҙы, 95 йәшлек күркәм юбилейығыҙ ҡотло булһын. Бер быуатлыҡ юбилейығыҙҙы ла ҡаршыларға яҙһын. Балаларығыҙҙың изге теләктәренә беҙ ҙә ихлас ҡушылабыҙ. Улар һайлаған йырлы бүләк һеҙҙең тарафтарға юллана. Ҡабул итеп алығыҙ. Indi
Seskeylerim ağardı time Uylama esey Karıtlık turunda Bolunda uzken Seskeler kıvık Yıyıldı kesey Hinin yanına Qartayım əli Əsey qartayım əli Hin bitbidin Yürek yılığın Utəğmir dərdi Qaygırmalı Biz gəlin Gürləb yaşayın Bişik yırdarın Bizge yırlanın Üstürdün bizim Hüydün nazlanın Taralıştık biz Türlü yaktarga Bizi barыбızdan Rəhmətliyinə Qartayım əli Əsey qartayım əli Hin bitbidin Yürek yılığın Utəğmir dərdi Qaygırmalı Biz gəlin Gürləb yaşayın Eli dünyalar Bar biteseyder Haklarga kerek Bizge ulardın Qartaymağındar Mengige ular Eseyder bizin Turmuştun yemin Qartayım əli Əsey qartayım əli Hin bitbidin Yürek yılığın Utəğmir dərdi Qaygırmalı Biz gəlin Gürləb yaşayın Qartayım əli Əsey qartayım əli Hin bitbidin Yürek yılığın Utəğmir dərdi Qaygırmalı Biz gəlin Gürləb yaşayın Biz gəlin Gürləb yaşayın Biz gəlin Gürləb yaşayın Biz gəlin Gürləb yaşayın Hürmetli yarmın heyüse dostlarыбыз, ошының менен ерлі бүлек тапшыруы tamam. Декабр айында үдәренең туган көндәрен, итәрекле гомер байрамдарын билгеләүсе телевизор караучы достарыбызны тагыла бер тапкыр итәрекле вакыйгалар менен асын күңелдән кайнатыклайбыз. Якындарыгыз хайлаган ерлі бүлек, һезнең байрам табынын яктырак,
yıllaraq, көркәмірәк итһен. Һеҙҙән хаттар, шылтыратыуҙар көтөп ҡалабыҙ. Экранда күрһәтелгән телефон һандарына шылтыратып, яҡындарығыҙҙы ғүмер байрамдары менән ҡотларға ашығыҙ. Һау, сәләмәт булығыҙ. Қайтып келем ауылыма, қаршы ала күл бойлары, балық тұтып ойнап өскен, енішлері елғалары. Қайтып келем ауылыма, соқмақ түшкен орамнарым, ұрап ұзам әлі тағын, бір туздырып туғанарым. Сағындыра, сағындыра, қайтмай тұрсам ауылыма, қайта сиңа балақайым, хәлләр нешек ауылқайым. Сағындыра, сағындыра, қайтмай тұрсам ауылыма, қайта сиңа балақайым, хәлләр нешек ауылқайым. Келем ауылыма, көткенсіңдір сен дә мені, тәпи атлап өскән нигез, туған үйім тарта мені. Ни хәлләрсез туғаннарым, әбиәни якыннарым, кайтып килем сезгә тагын, сагындым бит авылкайым. Сағындыра, сағындыра, қайтмай тұрсам ауылыма, қайта сиңа балақайым, хәлләр нешек ауылқайым. Сағындыра, сағындыра, қайтмай тұрсам ауылыма, қайта сиңа балақайым, хәлләр нешек ауылқайым. Қайта сиңа балақайым, хәлләр нешек ауылқайым.